Ḥmed d Lḥusin mtafaqen, ad d-rren lehna i Izzayriyen. Yenna-as Si Ḥmed, d acu akka twalaḍ? Iyya-d ad nmeǧǧed, ay anebdu leɛyaḍ, tarwa lmuǧahdin. Yuɣ-d wawal deg-sen, ad d-yeqqim laman yid-sen. Aḥmed d Lḥusin mtafaqen, ad d-rren lehna i Izzayriyen. Azul fell-awen, azul d aḥmayan, i wid i ɣ-d-ittabaɛen, i wid i ɣ-iḥemmlen. Nebɣa kan ad d-nini kra imeslayen, kra n wawalen. Annaɣ a Ṛebbi ma lhant tigi. Annaɣ a Ṛebbi ma lhant tigi. Ad nkmaṣit deg yiwet lḥaǧa, meḥsub ur nessefraḥ ara. Muqlet ay atmaten acḥal ixabiten i nesɛa di tmurt taqbaylit. Bla Ṛebbi ar times ma tekfa-ten. Lmaẓuṭ, l'essence ma yekfa-ten. Muqel, muqel acḥal ixabiten i nesɛa di tmurt taqbaylit, acḥal iḥerkiyen. Nekk ǧeɛleɣ iḥerkiyen wwin-ten-id Iṛumyen. Kra uḥerki yellan ǧeɛleɣ iruḥ-d ar dagi, ar Fransa. Finalement, ziɣ mazal iḥerkiyen di tmurt taqbaylit. Muqel, muqel acḥal iḥerkiyen i llan. Acḥal iḥerkiyen i yellan. Muqlet, muqlet ay atmaten. Wi akk d iḥerkiyen, ah? Atan. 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 Atan ad iḥerkiyen. A wen-d-ɛawdeɣ iḥerkiyen. Ha-ten ad iḥerkiyen. Ha? Muqlet acḥal iḥerkiyen i tesɛam ay Iqbayliyen, muqlet. Wacu acu ara ten-ifaken? La tamencart, la aberway ur ten-yettfak ara. Muqel, muqel. Ḥaca Hitler i sen-ilaqen. Muqel, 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 muqel. Ihi, d iqelwuca ma iḥerz-iten Ṛebbi, d iqelwuca, d iqelwuca. Lamba yettaraqriqen, xuṣ-itt lgaz, xuṣ-itt lgaz. Ah, ya ddin Ṛebbi. Muqel, muqel acḥal ixabiten. Muqel acḥal ixabiten, muqel. Muqel acḥal n warraw n leḥram, acḥal ibaṭaren, muqel. Muqel acḥal ibaṭaren. Muqel, tagad Ṛebbi, ula d aɣyul glan yes meskin. Muqlet, muqlet, muqlet. Biṭaqat lxain. Ha? Tura s taɛrabt, Allah ibarek. Maɛlic, xas s taɛrabt. Muqlet. Hata. Hata, imagine-toi, agud Rebbi, annect-agi. Annect-agi akk tura, wigi tura ad k-zzenzen, wa zzenzen yemma-tsen, wa ttwalin akk acu iḍerrun i tmurt taqbaylit, wigi akk fkan afus. Wigi akk ay atmaten, d wigi akk i ɣ-d-yewwin lhemm ameqqraḥan ar tmurt taqbaylit. D wigi i yesserɣen taqbaylit. D wigi i iɛemmden, d wigi i d icekkamen iǧadarmiyen, d wigi i d icekkamen ipulisen, d wigi i yessawaḍen lexbarat, wigi kulli ssawaḍen lexbarat. Tigi, wigi. Xaṭer llant yessi-s n lḥaram diɣ dinna, ur sɛint ara azal, ur sɛint ara imawlan. Wigi akk lli ttekkin akk deg wannect-agi. Ma ad ken-ixdeɛ Rebbi, taqbaylit, wellah ma tsemmeḥ-awen, a yir dderya, a yir ccmata, a wid ur nettneḥcam, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, axelleṣ ad txellṣem, axelleṣ ameqqran. Ad s-iniɣ i yiwen gma-tneɣ akken i daɣen takit ixdem-d live zgelli. Ad s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-ak. Wagi d gma-tneɣ tessnem-t irkelli. Donc, ad d-iniɣ, ad s-iniɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Asmi tenɣam Lwennas, Dlik, ad tessusem agdud aqbayli? Non. Din ikemmel encore ar zdat. Ihi kif kif. Parce que xas tenɣam-t, ses idées sont là. Ayen i d-yebna, abrid i d-yenǧer ar timunent n tmurt taqbaylit, ur tezmirem ara ad tekksem. Irebba-yaneɣ-d akk ass-agi-nni, nuɣal akk d les Ferḥat. I nekkni diɣen ad nrebbi dderya-nneɣ de la même façon. Ayen yellan deg wul-nneɣ ur d aɣ-t-tettekksem ara. Leḥmala n tmurt taqbaylit, ça y est, yeẓẓa deg wul-nneɣ. Le nationalisme kabyle, il s'est installé en Kabylie. Tanemmirt-ik. Wa, donc, yenna-d yiwen wawal iɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ. Nuɣal akk d les Ferḥat. Nekkini, je suis un ferḥatiste. Je ne suis pas du MAK. Je suis un ferḥatiste. Ça va ? Je suis un ferḥatiste. Vive la liberté. Vive la démocratie di tmurt taqbaylit. Vive l'indépendance de la Kabylie. Je suis un ferḥatiste. Donc, tenɣam Lwennas, akka i k-yenna, tenɣam Lwennas, mais toujours, ur nettsusum ara. Ah, tura tebɣam ad tenɣem Ferḥat, je suis un ferḥatiste. Xas tenɣam Ferḥat, mazal-aɣ nekkni d les ferḥatistes. Non, ur tezmirem ara, ur tezmirem ara ad ɣ-temḥum, ur tezmirem ara ad ɣ-tekksem. Ad s-iniɣ i Waksel Belɛebbasi, aḥuddu aḥunnu fell-ak, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, ma tettuɣalem akka les lives, ad ɣ-tekksem ciṭuḥ lxiq, ad ɣ-tekksem lweḥc, parce que ttwaliɣ, neggra-d kan akka ciṭuḥ yid-neɣ, drus maḍi kan yid-neɣ i ixeddmen akka les lives, surtout ɣef tmurt taqbaylit, aḥeqq Rebbi, ay atmaten, nuɣal nettewḥic, nuɣal nettagad ad nekcem ar les lives-agi, weḥd-neɣ kan, enfin, que j'emmerde le gouvernement algérien, ad s-iniɣ ad tewwin ṭṭun ddin n baba-k, ad s-iniɣ i Cengriḥa xeṭṭun, dayen, smeḥt-iyi, ilaq ara ad ṭiḥeɣ, ḥareq ddin imawlan-ik, ddewla l'Algérie akken tella, je l'emmerde, je l'envoie chier, s la police-ines, s iǧadarmen-ines, s l'armée-ines, moi, pour moi, vous êtes des cons, vous êtes de la mafia, vous êtes des cons, des cons, des salauds. Kunwi d dderya n leḥram, ur tettneḥcamem ara. Vive la Kabylie, nekk d aqbayli, d aḥurri, je ne suis pas un arabe, je ne suis pas musulman, je suis fier. A bɣut neɣ qqimet, iḥareq ddin n Rebbi-ines, win ur nebɣi ara. Voilà. Smeḥt-iyi axaṭer des fois ttdiklunciɣ. Sɛiɣ, parce que mačči weḥd-i kan i heddreɣ, llan akk wid izedɣen daxel-agi, kul yiwen wa yettnervi, wa yesɛa leɛqel, wa, des fois nettemlili, abunyi, ur sɛiɣ aqal nettnaɣ gar-aneɣ. Voilà, wagi d Ḥmed Aberkan. Allez, acu akken i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ nniḍen, smeḥt-aɣ kan axaṭer des fois nɛawen-id nekkini, aqemmuc-iw ttdiklunciɣ akka ciṭiṭuḥ. Muqlet ay atmaten, d acu ara d-tekksem, d acu ara d-tinim. Ha-t-a yiwen, yeǧǧa-d arraw-is d imecṭuḥen. Ha-tt-a tayeḍ, bɣan ad tt-rren ar lḥebs ɛamayen, plus vite possible. Ha-t-an wayeḍ meskin, wwin-t ar lḥebs. Kra yesɛedda ddunit-is ɣef tmurt taqbaylit, nessusem. Ha-tt-an tayeḍ, wwin-tt ar lḥebs. Ha-t-an wayeḍ, wwin-t ar lḥebs. Ha-t-an wayeḍ, wwin-t ar lḥebs. Ha-t-an wayeḍ, wwin-t ar lḥebs. Adan d wiyaḍ, wwin-ten ɣer lḥebs. Atan Sufyan-nneɣ, agad Rebbi, d acu yexdem tura uqcic-agi meskin? Qu'est-ce qu'il a fait urgaz-agi? D acu yexdem? D acu yexdem tura? Sḍeggrem lḥayat-is, sḍeggrem acḥal di leɛmer-is. Iḥareq ddin Rebbi-nwen. Atan wayeḍ meskin, d acu yexdem wagi? Ah, d acu yexdem? D acu yexdem? D acu xedmen wigi? D acu xedmen? D acu xedmen mi nettawim ar leḥbus? D acu yexdem meskin wagi? Aqcic lɛali, tranquille, d argaz lɛali. D acu yexdem? Ah, d acu yexdem wagi? D acu yexdem? D acu yexdem meskin wagi? D acu yexdem? D acu yexdem wagi? D acu yexdem? Anda yella atan di lḥebs? D acu yexdem meskin wagi? D acu yexdem wagi? D acu yexdem wagi? D acu yexdem wagi? D acu wen-ixdem meskin? D acu wen-ixdem? Ixeddem les selfies deg umadaɣ. D acu wen-ixdem? Mebɣir akk Maǧid Ɛeggad, mebla ma nettu Sliman Buḥafs, mebla ma nettu Lexḍer Agrawliw, mebla ma nettu Lwennas Ḥemzi, mebla ma nettu Ɛmer Xuǧa, mebla ma nettu akk ugad i tna di lḥebs ɣef laǧal-nwen, ay Iqbayliyen, wigi d irgazen, tigi d tilawin tiḥurriyin, mačči am nekkni d rrxas. Aql-aɣ acu nxeddem? D acu nxeddem? Ɛad Ḥmed Aberkan, qu'est-ce que je fous quoi? D acu xeddmeɣ? Aql-i nɣiɣ ul-iw, ẓẓmeɣ iman-iw, c'est tout. D acu xeddmeɣ exactement? Rien, rien. Bla Rebbi ma yella wacu xeddmeɣ. Par rapport ar wigi ikecmen lḥebs, xedmen, xedmen, wigi d imjuhad. Wigi d imjuhad, wigi c'est des maquisards, wigi. Ṣerɣu kulci, aman, trisiti, aman, trisiti, vuṭit fell-i. Vuṭit fell-i. Tanemmirt-ik. Tanemmirt a yemma. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Alors, ma tettwalim akka, ah, tiḥdayin-nneɣ deffir n ccbak. Ẓriɣ ma iɛǧeb-iken lḥal ay Iqbayliyen. Ma iɛǧeb-iken. Lmut temmutem. Akrubi teskrubim. Taɛeqqayt n lbaṭaṭa ur tt-tufam ara. Kenwi ad tesqizzibem i iǧadarmiyen, ad tesqizzibem i waɛraben, ad tezzrem ar lǧameɛ ad tẓallam. Wellah ma tettneḥcamem. Wellah ma tettneḥcamem. Ah, wellah ma tettneḥcamem, wellah ma testḥim. Voilà, donc, ad syiɣ kan ad waliɣ ma zemreɣ ssiwleɣ yiwen. Xaṭer tamurt-nneɣ tura, le sport ur d-yeqqim ara. Akka, anda tella la boxe? Dɣa d Lusif Ḥamani-agi. Ah, anda tella, anda tella la relève Lusif Ḥamani? Nesɛa Ḥsen Ǧarun, atan deg winat, l'Afrique du Sud. Anda tella la relève, le karaté, Ḥmed Feṭṭuc, Rabeḥ Umeryu, aṭas, aṭas. Anda tella la relève, le karaté? Ulac. Yekfa lfilm, ulac. Tuɣalem akk, Allahu akbar, Allahu akbar, a Rebbi efk-aɣ-id, a Rebbi efk-aɣ-id. A wen-d-ifk iẓẓan ara wen-d-ifk. A wen-d-ifk iẓẓan ara wen-d-ifk. Ḥamani bac yennuɣ i Marikan ur yettẓalla ara. Ttruḥ ara lǧameɛ. Ttruḥ ara la salle de boxe. Ur zeɛɛef ara a Ḥmed Aberkan a weldi. Amek ur tzeɛfeḍ ara wala? Niqal ad ssiwleɣ i yiwen ad aɣ-d-iɛawen ciṭuḥ. Meɛna waqila iruḥ lḥal dihin ɣur-sen. Qal ssawleɣ ɣer l'Afrique du Sud. Ad waliɣ ma irépondre-aɣ-id. Mulac, dayen, acu ara wen-xedmeɣ? Ad s-nɛiwed, ma une fois, ma yella, parce que yezmer lḥal yeṭṭes, neɣ yezmer lḥal occupé. Je sais que c'est pas le moment. Bon, dommage, dommage, ad tafeḍ yeṭṭes. Ad ssiwleɣ i wayeḍ diɣen takit, espérons ad t-naf. Xaṭer des fois, mais je pense pas, je pense pas ad t-naf wagi. Wagi ar Marikan ay atmaten. Sawleɣ l'Afrique du Sud, ur ẓriɣ acḥal ssaɛa tura ɣur-sen. Attan d 11 neɣ 12. Marikan, wellah ma ẓriɣ acḥal ssaɛa diɣent. Non plus. Je dois pas les déranger. Leḥbab. Voilà. Donc, Allah ɣaleb. Mais ad uɣaleɣ ad ten-id-awiɣ, ad d-awiɣ Ḥsen Ǧarun, ad d-awiɣ Ḥsen Malki. Yiwen n Buɣni, n At Buɣerday, yiwen Iɛeẓẓugen, Malki Ḥsen, winna nniḍen, Ǧarun Ḥsen. Ad ten-id-awiɣ, ad nehḍret ensemble akkagi, surtout, surtout ɣef le sport-agi, xaṭer ayen yeɛnan la boxe di tmurt taqbaylit truḥ. Bon, nwehha akk ar le football, ar JSK, alors que nettu belli yella le volley, nettu belli yella le hand, nettu belli aṭas, aṭas des arts martiaux i yellan, aṭas, nettu le karaté, nettu l'aïkido, nettu la boxe, nettu aṭas, aṭas n leḥwayeǧ akk di le sport, nettu-ten, nettu les footing-agi, nettu le fond, le demi-fond, la vitesse, nettu akk lecɣal-agi. Azul a Ḥsen. Arǧu ki nesla ara, kkes la caméra, kkes la cam, ahat nesla. Kkes la caméra. Ah, d'accord, ihi, maɛlic. Tanemmirt-ik. Aql-ak d axeddam, d'accord a Ḥsen. Maɛlic a gma. Yerbeḥ a gma, y a pas de souci. Ok. Donc, atan d axeddam, sebɛa ssiwleɣ i Ḥsen Malki-agi di Marikan, ixeddem dɣa di l'hôpital, mais c'est un grand sportif aussi. Donc, bɣiɣ niqal ad ssiwleɣ ad nehḍer cwiya ɣef annect-agi. Ḥsen Ǧarun, diɣen takit, cukkteɣ akken qeṣṣreɣ ciṭuḥ yid-s zgelli. Wagi tessnem-t akk, Ḥsen ixeddem-d même le live. C'est quelqu'un diɣ qui fait la boxe, tout ça. Dommage, ad tafeḍ yeṭṭes, neɣ ad tafeḍ yettwajini ciṭuḥ, neɣ ad tafeḍ il est occupé, maɛlic. Voilà. Donc, bɣiɣ kan niqal ad smektiɣ Iqbayliyen belli mačči d taẓallit kan i yellan, yella le sport. Le sport-agi yelha mliḥ, mliḥ. Ama i lmux n lɛebd, ama i wul, ama i idammen, ama i la forme n lɛebd, ama i beaucoup de choses, ama i imeẓẓuɣen, ama i wanzaren, i respiri, ama i le foie, ama i uɛebbuḍ, i l'estomac, yelha i kullec le sport ay atmaten. Voilà, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen, tikkelt nniḍen. Azul si Mirabeau, azul fell-ak.